Věděli jste, že na Tenerife můžete najít i kousek Indonésie? Villa Bali, 5 500 000 euro v Playa Paraíso. Nájdete tu 4 priestranné spálne, 4 kúpeľne, celková výmera pozemku je 1000 m2 a 530 m zastávanej plochy. Kontrast přírodního dřeva a surového betonu dodává celému interiéru osobitost a styl jako z designového magazínu. Autorom tejto výnimočnej vily je populárny španielský architekt Ibon Bilbao. Na Tenerife je takýto typ modernej vily naozaj rarita. Nádherná, černá, elegantní, prostorná kuchyně s vysokými standardy spotřebičů, s zahradou, s barbecue. Z hlavní ložnice jen pár kroků k 30-metrovému bazénu. Tohle je skutečný sen. V spodnej časti nájdete tento presvetlený a priestranný apartmán s kompletnou vybavenosťou. Ideálne zázemie pre vašich priateľov a rodinu. Jestli chcete vlastnit kousek Indonésie v srdci Tenerife, kontaktujte náš tým Platinum Canary.